Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Alhamdulillah kembali lagi kita ketemu di video kali ini. Dan sebelum saya jelaskan kita akan membuat apa pada video kali ini, oke, langsung subscribe saja di bawah, tekan tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari kita. Oke, kemudian kali ini kita akan membuat obat batuk dari bahan alami. Nah, bahan-bahannya di sini ada jahe sama gula merah atau gula Jawa. Sebelum itu kita parut dulu jahenya dan gula merahnya kita rajang. Setelah itu kita panaskan air, 1 gelas air. Kemudian kita masukkan jahenya yang sudah kita parut, juga gula merahnya. Dan kita tunggu hingga mendidih. Kita aduk-aduk rata hingga semua tercampur dan sari-sari jahenya keluar, juga gula merahnya mencair. Kita aduk rata terus ya. Nah, jika sudah mendidih, sudah bisa kita angkat dan kemudian kita saring. Nah, kita akan memulai proses penyaringannya. Nah, seperti ini hasilnya, jahenya dan gula merahnya tadi. Ini enak banget diminum saat masih hangat. Kemudian kita tekan lagi ya sari-sarinya biar keluar sarinya maksimal. Tekan lagi. Nah, setelah ini siap diminum. Insya Allah sangat menyegarkan sekali ya ini, hangat-hangat. Kemudian jahenya diminum. Ini berfungsi untuk mengobati obat batuk berlendir atau berdahak. Insya Allah setelah itu dahaknya udah hilang. Oke, sekian dulu dari saya. Thank you for watching and bye bye. Oh ya, jangan lupa share video ini, klik like dan subscribe. Thank you.